Ciao a tuti da Mister Lova Lova, da Lova de Campagna Lupia. Xe el momento del sentimento, momento de confidense, momento dei consili. Ne scrive Tulia da Vo Euganeo. Caro Mister Lova Lova, go un problema che no me fa dormir a note, e el problema xe col me omo. El me omo me dixe sempre che ghe piaxe sa che robe un fià picanti in chei momenti e che vol sempre un fiantin de roba picante par riviver a vita, ma mi no so più cosa inventarme. Dame ti na man, caro Mister Lova Lova, tua Tulia. Qua ghe vol l'intervento de Elia Silvia. Elia Silvia, cosa dixe? Cara Tulia, alora, se el to omo ghe piaxe e robe picanti, gavarìsimo in mente un bel menù per eo. Alora, uno, un aglio e olio e peperoncin. Che no fa mai mal, quindi ti xe a posto. Una bela spianata cabra. Esato, quindi mejo de cusì mi no savaria cos'altro consigliarte. Esato, de bel picante. Un fià de peperoncini. E un fià anca de, sora spianata cabra, un fià de oio col peperoncin. Esato. Quindi, più picante de cusì, no savaria cos'altro che se mor, se pol solo che morir dopo. Per altri consigli, noi siamo sempre qui. Ciao da Eli e Silvia. Ciao.